Crecer en la Fe presenta el estudio de la lección de la escuela sabática. Será de mucho provecho para tu crecimiento espiritual. Bienvenidos. Al sonido de la trompeta. Primera de Tesalonicenses 4:13. Tampoco queremos, hermanos, que ignoréis acerca de los que duermen, para que no os entristezcáis como los otros que no tienen esperanza. Pablo quiere que los tesalonicenses conozcan la realidad acerca de los que duermen. Los tesalonicenses tenían muchas creencias erradas. Una de ellas era que ellos estaban convencidos de que se concedería vida eterna exclusivamente a quienes permanecieran vivos hasta la segunda venida de Jesús. Con respecto a esta creencia, el pensamiento inspirado dice: habían protegido cuidadosamente la vida de sus amigos para que no murieran y perdieran la bendición que ellos esperaban recibir al venir Jesús. Existe una tendencia histórica de malinterpretación de la expresión "traerá Dios con Jesús a los que durmieron en él". Muchos cristianos que aceptan la teoría de la inmortalidad natural del alma sugieren que Cristo, en su segunda venida, traerá consigo del cielo las almas de los justos muertos que ya están allí con Dios, y las traerá para que estas almas puedan unirse a sus respectivos cuerpos resucitados. Pero a la luz de lo que hemos estudiado, esta interpretación no armoniza con las enseñanzas generales del apóstol Pablo sobre este tema. Si las almas de los justos muertos ya están con el Señor en el cielo, Pablo no hubiese necesitado mencionar la resurrección final como la esperanza cristiana. Podría haber mencionado que los justos ya estaban con el Señor en el cielo. Sin embargo, Pablo explica que los que durmieron en él resucitarían de entre los muertos al final de los tiempos. La esperanza en la resurrección final llevó consuelo a los afligidos tesalonicenses. La misma esperanza puede ayudarnos hoy a afrontar con seguridad los dolorosos momentos cuando las frías garras de la muerte nos arrebatan a nuestros seres queridos. Crecer en la Fe les invita y les motiva a seguir estudiando las Sagradas Escrituras a través de este material. Y recuerda suscribirte a nuestro canal, comentar, compartir, activar la campanita y darle like. Esto será de gran ayuda para el crecimiento de nuestro ministerio y así poder llegar a muchas personas más. Gracias por tu apoyo. Dios te bendiga.